1994 чылда Россия Федерациязының президенті Борис Ельцин 22 августта хазна чаламазының кӱнін таныхтирдаңар чахығда хол салыбысхан. Ана ол кӱнде 25 чыл мының алнында Москвада хазна ӱлгӱзінің туразы ӱстӱнде хызыл чалама орнына ӱс ӧңніг флаг кӧдірілген. Аны хазнаның ӧӧн таңмазына санирға чарадығ сығарылған улуғ кӱн РСФСР-ның Ӧӧркі Чӧбінің тестігі нимес чилінде. Анаң пеер 22 августта Россияның регионнарында флаг кӱні таныхталча. Пӱӱн 17 час иирде правительство туразы алнындағы ачыхта концерт иртер. Аны Хакасияның чон артизі Герман Танбаев азар, ол гимнні толдырар. Пістің зе гимннің сӧстері ідӧк андағ ох илбек аймах чоннарны піріктіріп, чирібіске поғдархап, ниме, ол нимені саблапча, аннаңар пу кӱннерні Россия, ниме, тӱк, я, тирбіс, флагын, ниме, гимн, ол нимені кӧдірібіс, пістің чоныбыстың худуда, сағызда, ниме, пасха чирде сабыл парзар. Аннаңар чирібіс парда, чоныбыс парда, піс хайраллирға кирексібіс ол киректі. Аннаңар пу пайрамнар анзына, ниме, улуғ паалығ. Город чуртағҷылары гимннең пасха ідӧк постың чирі-суына хыныстаңар сарыннарны истіп аларлар. Улуғ программа тимнел парған.